Ça a toujours été plus compliqué pour moi d'écrire sur les bons moments. Peut-être parce que j'ai juste besoin de les vivre, mais du coup, ils n'ont pas le privilège d'être immortalisés sur les feuilles. Alors, je voulais dire pardon au bonheur d'être sacrifié de mes bonnes heures, que ma muse ne soit que de mes peurs, que ma musique n'use que de mes pleurs. Mélancolique comme par passion, je mêle l'encre au lyrique, ma prison. Mal, alcoolique de ses obsessions, femme, boulimique de ses poisons, diagnostic, quête d'inspiration. Et un jour, j'ai ouvert les yeux et là, je voyais tout le monde heureux. Moi, j'aime les contes de fées, plus vieux des sept nains, mon kiff c'est grincheux. Mais dans la forêt enchantée vers l'inconnu, j'ai continué, écartant ainsi de mes pieds toutes les pierres déjà surmontées. Et quand je me retournais, il n'y avait rien sur le chemin, comme si j'avais marché tout droit sans escarpin. J'ai cherché les cailloux du petit poussé et des gamins, mais c'est le prince charmant qui m'a tendu la main. Et soudain j'ai eu peur de plus rien ressentir, que le sens de ma vie n'ait plus de mots à écrire, que le rythme de mes envies ne soit que de sourire, que j'en oublie le sel des larmes qui font souffrir, une foutue peur de perdre mes failles, qu'elles en ressortent indemnes, m'enlevant le goût de mes entrailles, en clôturant mes peines. Alors, comme pour donner du style à la citrouille et au carrosse, miroir, oh mon beau miroir, reflète la fée Carabosse. Je fuis les happy ends qui durent éternellement, qui vécurent tous heureux et eurent beaucoup d'enfants. Et puis, je me dis que l'amour se suffit d'être aimé. Et puis, je me dis qu'aimer n'est rien sans détester. Et puis, je me dis que le rire ne demande qu'à durer, mais que serait la joie sans tristesse à combler? Et dans ce paradoxe qui torturait mon âme, j'ai trouvé l'écriture comme sauveur de ce drame. J'aime cette complexité comme une identité, et j'apprivoise le texte, les marâtres et les faits. Mes lettres reforment les corps dont on m'a dépecé, et même si mon inspi, l'écho de mon passé, c'est possédé par cette colère que je me suis réincarnée. C'est pour ça que la carne fraîche se pose sur un carnet. C'est quand je m'essouffle que j'accouche, que mes peines deviennent des cartouches, et c'est le souffle à bout de bouche que j'ai la bouche à bout de souffle. Ainsi jaillit l'inspiration. Si je m'écris en noir et blanc, c'est pour voir la vie en couleur. Mes pinceaux m'épargnent les couleuvres et œuvrent pour éclairer mes peurs. Et tel un grimoire, Perrault, c'est moi qui détient le stylo, sauf que les pages de mon grimoire rendent hommage aux anti-héros. Et couverte d'une peau d'âne ou d'une robe de lune, je deviens Blanche-Neige, mais moi, je mets des prunes. Je perds mes pantoufles de verre chaque fois qu'il y a de la brume. Et mes princes qui la trouvent sont ma feuille et ma plume. Oh, ouais.